ортопедическай сулууспа сайдыбыта 70 сыла. Сэрии ыар сылларын кэнниттэн 1944 сыллаахха муус устар бэһис күнүгэр Саха СССР народнай комиссардара протез оҥорор мастерскай арыллыытын туһунан ураах таһаарбыттара. Онтон ыла бу сулууспа сайдан, билигин хас да хайысханы тутуһар улахан киин буолла. Сиһилии Ньургуяна Егорова кэпсиир. Олох араас очурдарыгар оҕустаран киһи түөрт салаата сарбыллыбыт буоллаҕына, бу сыахха киһини чөлүгэр түһэриигэ, олоххо, үлэҕэ төннөрүгэр кыах бэриллэр. Манна инженердэр, техниктэр, ортопедтар кыһалҕалаах дьоҥҥо протез, корсет, ортез оҥоруутунан дьарыктаналлар. Урукку протезтар быдан ыйааһыннаах им буолуохтарын билиҥҥи протезтар быдан чэпчэкилэр ыйааһыннара уонна буоллаана вообще тас да дьүһүнэ үчүгэй уонна буоллаана туттарга-хаптарга удобный. Например, эти мио протезтар хамныыр протезтар бааллар. Мастерская төрдүн түөрт сыллаахтан сайдыы хас да этабын ааһан билигин саҥа технология көмөтүнэн биоэлектрическэй илии протеһын оҥорор кыахха тиийдэ. Манна сыллата 2 тыһыынчаттан тахса илии, атах, сискэ аналлаах корсеттар, атах таҥаһа оҥоһуллан тахсар. Хакаһирга Дальний Востокка бу Сибииргэ аан бастакыннан бу немецкий протеһ оҥорорго бу биһиги хүрбүк кыһылыннар дьарыктаммыппыт. Аҕалаабыппыт диэххэ наада. Онон биһин бэлиттэр улахан барыстаннулар, хакаринин бэлиттэр иннэнэн кинилэр үрдүк высокотехнологическай немецкай протеһынан илиилэрин атахтарын оҥоттороллор. Протезно-ортопедическай сулууспа Германия Отто Бок фирматын кытта үлэлэспитэ 22 сыла буолла. Бу кэм тухары үгүс киһи илиилэнэн, атахтанан, дьонтон итэҕэһэ суох сананан үөрэхтэнэр, үлэлиир кыахтанна. Маннык протеһынан сылдьыбытым уже уонтан тахха сыл буолла. Онтон үрдээн көмөлөһөр. Массыына ыытабын, компьютерга үлэлиибин, суруйабын. Наһаа бытаххай уһук тимэхтэр тимэхтэниэхпин сөп. Вообще полноценно олоробун. Бастаан сүрбэ миэстэлээх түөрдүн үлэһиттээх киин билигин 85 киһини сытыарар кыахтаах. Улахан медицинскэй блоктаах, ЭВМ оператора, атах таҥаһын уларааччы, маһынан уһаныы маастара идэтин биэрэр хас да хайысханы тутуһан үлэлиир улахан киин буола үүннэ. 70 сыллаах үбүлүөйдэринэн Москваттан, Санкт-Петербургтан специалистар кэлэн семинар ыыттылар, протезнай ортопедическай сулууспа сайдыыта уонна инникитэ диэн научнай-практическай конференция ыытылынна. Сыллата биһиги бу реабилитационный центр кытары олох күүскэ үлэлэһэммит, олох сыллааҕы иннинэ иннинээҕи сылтан саҕалаан уочараттарын олох эрдэ биэрэннэр списоктары түһэн олох күүскэ үлэ барар диэн. Бүгүн Саха театрыгар аныгы технология сатабылларын саҥа сүүрээннэрин көрдөрөр быыстапка үлэлээтэ. Немецкэй Отто Бок фирма үлэһитэ билиҥҥи үйэҕэ ханнык баҕарар протеһы оҥоруохха сөп диэн этэр. Правильно подойти к этому вопросу, да, можно, в общем-то, сохранить мобильность человека практически на таком же уровне, как она была до ампутации. Да, сегодня вот есть такие технологии, которые позволяют вот, достигнуть вот такие результаты. Бу курдук инбэлииттэргэ комплекснай реабилитацияны ыытар республикатааҕы социальнай доруобуйаны чэбдигирдэр киин бүгүҥҥү туруктаах үлэтигэр төһүү буолбут Зинаида Степановаҕа уонна Альбина Поисееваҕа улахан махталын биллэрэр. Эһиил Улуу Кыайыы 70 сылын көрсө саҥа биэһин куойкалаах стационар үлэҕэ киириэҕэ. Нюргана Егорова, Василий Слепцов, Семен Афанасьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.